Anai mĭt wa ƀing gơyut, kơƀah pơtlep hrŏm hăng tơlơi hơdip mơ̆ng hơdôm pơđuih ngă hma kual bơlan, jing rup pơƀuh mơ̆ng phŭn anih gru hiam, pơdơi tơnao hăng rup kơƀah nao hlâo, ačŏng čuar tiŏ tui tơdơi. Răp đưm hmâo boh hră, kơƀah lĕ pô pơkŏ pơjing blung. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ pơtlep hrŏm hăng ngă đang hma, kơƀah tŭ pơtlep hrŏm hăng mơnuih Tây Nguyên, rơgao rup hơdôm hrơi sŭ ƀă, hăng tơlơi hơdip rĭm hrơi. Bơyan phang pơngia Tân Sửu thŭn 2021, amăng iâu hơdip pơđao, jơnum hrŏm ƀă mơ̆ng sang đŏ. Alum rơkâo anai mĭt wa ƀing gơyut, hrŏm lăng tơlơi čih wê, thŭn kơƀah, ră ruai gah kơƀah. Yua kơ pơđŭng hiăp pơdah rup jơlai, phrâo ngă djơ̆. Amăng tơlơi dŏ hơdơr mơ̆ng mơnuih Việt ăt klă rơđah tơlơi pơtưh. Ơ kơƀah, kâo lĕ kơƀah anai. Kơƀah nao pơ đang hma, kơƀah čuar hrŏm kâo. Pơtem čuar djă pioh, bruă ngă đang hma. Kâo pơ anai, kơƀah pơ anŭn, hlơi mơ̆ng leng. Amra tui lĕ, hơdôm rơnŭk anai lĕ, kơƀah pơtlep hrŏm hăng mơnuih ngă hma Việt Nam. Jing rup pơdah, mơ̆ng juăt bruă ngă pơjing pơdai hma tơnao, hăng sa rup juăt ƀuh anŭn lĕ. Amăng đang hma kơdư, yŭ đang hma tơlem. Rơkơi čuar bơnai pơtem, ană kơƀah nao čuar. Năng ai ñu, yua kơ tơlơi pơgop hrŏm yôm phăn, mơ̆ng kơƀah amăng tơlơi hơdip ngă đang hma, mơ̆ gah kual tơnung tăng krah, ană plơi juăt iâu, kơƀah lĕ tơlơi phŭn mơ̆ng ngă bruă đang hma. Truh kơ kual čư̆ kơdư Tây Nguyên, anih dŏ djă wai tơlơi bruă rơgơi hmâo meh jan, tơlơi gru gruah đăp mơ̆ng ană mơnuih djuai aset, kơƀah lĕ tơlơi pơkă tui dlông hloh hăng bruă ngă pơjing, kơƀah lĕ mơta triam yôm phăn, mơ̆ jang brơi pơpŭ brơi kơ mơnuih Tây Nguyên. Hăng ƀu thâo mơ̆ng hơƀơi, mơnuih Jrai Bahnar, hmâo rông hăng mĕ yua kơƀah jing tơlơi yôm phăn, triam kơnăm ăt hrup hăng pran pơmĭn. Wơ̆t hăng ră anai, tơdang mơ̆ng glai kơmrŏng djơ̆ pơrŏ, samơ̆ ƀơi hơdôm anih ăt rông prưh, hyu kơƀah, amăng glai pioh kơƀah tŭ mă pô, duah ƀơ̆ng. Mơnuih rông kơnơ̆ng kơ brơi ƀơ̆ng aset, juăt brơi ia mơñum amăng bơyan khŏng ƀôdah, wơ̆t nĕk kơƀah amăng hrơi blan tuh ană. Iâu lĕ rông prưh hyu amăng glai, samơ̆ hmâo tơlơi wai leng, giăm hăng kơƀah amăng rĭm hrơi, yua anŭn mơ̆ kơƀah juăt hăng pô rông. Mơnuih rông juăt rơweh sa anih djơ̆ sĭt, amăng glai pioh čơkă, akă kơƀah, hăng ăt kơnơ̆ng kơ akă sa drơi kơƀah prŏng hloh đôč. Abih bang kơƀah dŏ glaĭ leng kơ đuaĭ tui kơƀah prŏng. Yua kơ anŭn mơ̆ rĭm guah, pô kơƀah truh, jeh hrĕ hăng prưh kơƀah mŭt amăng glai, ƀơ̆ng amăng sa hrơi. Truh tlam lĕ kơƀah tŭ mă pô glaĭ pơ anih đăp, pô rông kơnơ̆ng kơ akă glaĭ kơƀah, tơdơi anŭn glaĭ pơ sang. Bĕ dơ̆ng lĕ kơƀah dŏ thâo pơh ƀơi hmâo triam ƀơ̆ng, pơh ƀơi hmâo ia mơñum. Tơdang mơ̆ng abih triam ƀơ̆ng, ia mơñum lĕ kơƀah tŭ mă pô, nao pơ anih pơkŏn. Yua kơ anŭn mơ̆, mơnuih rông ƀu tlih tlen wơ̆t nĕk, samơ̆ kơƀah ăt prŏng. Dân làng Long á, từ trước đây thì hay nuôi trâu. Ană plơi ƀơi plơi Klong juăt rông kơƀah mơ̆ng đưm truh kơ ră anai, rông kơƀah prưh hyu amăng glai pioh glaĭ tơlơi tŭ yua. Ƀơ̆ ƀĕ akŏ sang dŏ thâo rông pioh sĭ, hmâo prăk blơi rơdêh, mĕn pơjing sang dŏ, rông ană bĕ hrăm hră kơjăp đĭ triam kơnăm. Mơnuih Jrai ngă yang, čang kiăng pơdai, pui plông tui bơyan, čang kiăng tơdơi anai tơlơi hơdip pơplih hloh kơ hlâo. Rông amăng glai, ƀu hmâo djơ̆ klin, ƀu tlih wơ̆t nĕk lu. Prưh hyu amăng glai lĕ kơƀah tañ prŏng hloh, ăt ƀu rơngiă kơƀah. Mơguah mŭt nao amăng glai, jeh hrĕ kơ kơƀah, tlam lĕ kơƀah tŭ mă pô glaĭ pơ anih đăp, ƀu rơngiă kơƀah, ƀu huĭ hơget ôh. Ăn tự nhiên ăn, không có bệnh dịch, dịch bệnh này kia. Ăt yua kơƀah yôm prŏng. Yua kơ anŭn mơ̆ mơnuih Jrai mĕ yua kơƀah pioh ngă yang, bơni kơ yang brơi iâu adai klă. Phŭn pla mơtah hiam boh lu, brơi dram rông ƀu djơ̆ klin tuh ană lu tañ prŏng. Čang kiăng lĕ ană mơnuih hmâo pran jua kơ plơi pla ƀrư̆ rơnang mơak. Tơlơi juăt bhiăn gru grua anai lĕ sa tơlơi sŭ mơak, pơpŭ bơni hăng ăt lĕ tơlơi lĕ pơthâo kơ ơi yă gah tơlơi pơkă tui hmâo tơdơi mơ̆ng hơdôm hrơi blan gleh glan ngă pơjing. Yua kơ anŭn mơ̆, lu akŏ sang tơdah ƀu hmâo kơbao pioh ngă yang, lĕ tơdang mơ̆ng pơdơi ngă yang, ƀu brơi pơplih hăng dram rông pơkŏn ôh. Ană plơi, plơi Pô, ƀâo Ia Jĕ, tring Ia Grai, jing sa amăng hơdôm anih juăt sĭ kơbao kơ ană plơi ƀơi tring Čư̆ Pưh, Čư̆ Sê, Đức Cơ, Čư̆ Prŏng hăng ƀuôn prŏng Plơi Kô. Samơ̆ aseh đôč, mơnuih či kiăng blơi lĕ lu. Thâo rơđah hrup hăng tui anŭn, samơ̆ ană plơi tơnap pioh lĕ pơdjuai kơbao, yua kơ kơbao pơjeh pơmă prăk, hăng lĕ yua kơ mơnuih tuai juăt kol kă blơi kơbao mơ̆ng anet, samơ̆ yôm phăn hloh dơ̆ng lĕ, ră anai tơdron rơ̆k aset, ƀu hmâo anih pioh rông. Yua kơ anŭn mơ̆ lu thŭn anai, ană plơi pơ plơi Pô, kơnơ̆ng kơ rông giăm 50 drơi kơbao, hăng kơnơ̆ng kơ sĭ dang mơnuih tuai blơi pioh ngă yang. Kơbao lĕ dram rông yôm phăn mơ̆ng ană plơi mơnuih Jrai, mơ̆ng đưm hlâo truh kơ ră anai. Kơbao gum djru ană plơi čuăr hma, hơđoh kyâo ngă yang huă asơi hlê. Hăng pơdơ̆ng sang rông khŏm hmâo kơbao, tơdah ƀu hmâo kơbao lĕ ƀu dưi ôh. Tơlơi juăt bhiăn mơ̆ng đưm, tơlơi yôm phăn hloh lĕ, kơbao brơi ƀuh kơ ană mơnuih, tơlơi hơdip pran jua mơ̆ng kơbao. Abih bang ta bruă, amăng hlơi, amăng plơi, ling kơ mă yua kơbao, brơi ƀuh tơlơi khăp kiăng mơ̆ng mơnuih ană plơi, pơwih brơi tơlơi hơdip hrup hăng bơyan, gum ană plơi, ƀrư̆ hrơi jai kơyar đĭ hloh. Đưm hlâo amĭ ama kâo pơtăn, tơdah hmâo prăk lĕ khŏm blơi kơbao, kơbao lĕ kơtang hloh, tơdah mơ̆ng rông kơbao lĕ amra tơlơi pơđao jăm ak, yua kơbao kơtang hloh, hơget kơbao ling kơ thâo, hơđoh kyâo, čuăr hma. Yua anŭn mơ̆ ană plơi khăp rông kơbao hăng rơweh kơbao pioh ngă yang. Yang pơdai, yang sang, lu bruă ngă yang ling kơ ngă hăng kơbao. Hăng mơnuih Jrai, kơbao ăt lĕ tơlơi phŭn mơ̆ng bruă ngă pơjing đang hma, lĕ dram yôm hloh mơ̆ng sang anŏ kơnung djuai. Yua kơ anŭn, bruă hmâo kơbao ƀôdah hơdôm ta dram dưi ngă mơ̆ng kơbao ăt dưi pơklă tơlơi dưi mơ̆ng pô. Hơgơr klĭt kơbao lĕ sa amăng hơdôm ta dram hrup hăng tui anŭn. Rơgao mơ̆ng bruă ngă pơjing mơ̆ng mơnuih Jrai đưm hlâo, mă klĭt kơbao pioh lĕ ngă hơgơr yua kơ ñu kơjăp, hăng pioh ngă sa boh hơgơr, ană plơi juăt rơweh kơbao prŏng hloh, biă lĕ kyâo pioh lĕ ngă hơgơr lĕ khŏm dưi mă amăng glai. Hơdôm boh hơgơr mơnuih Jrai dưi ngă hlâo kơ anai rơbeh kơ 100 thŭn, dlông hăng rơhaih rơbeh kơ 1 met, ƀơi ƀâo ia piar tring Phú Thiện. Ră anai ăt dŏ hmâo mơ̆ng ană plơi leng djă wai hrup hăng dram yôm. Yua kơ anai ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ lĕ mơta dram đôč ôh mơ̆, dŏ brơi ƀuh tơlơi bruă rơgơi gru hiam hmâo meh jan, hrup hăng dram yôm ơi yă pioh glaĭ. Sang anŏ hlơi pô pơdrŏng kah mơ̆ng hmâo hơgơr hăng nua kơnar hăng sapăn drơi kơbao. Yua kơ anŭn mơ̆ kâo leng pơpŭ dram yua ơi yă pioh glaĭ. Kâo djă wai pioh, djă wai tơlơi phiăn juăt mơ̆ng djuai ania hăng ƀur ngă. Hơgơr dưi ngă hăng klĭt kơbao, ră anai pơplih ia jă yua kơ thâo rơgao lu thŭn blan samơ̆ amăng anŭn brơi ƀuh tơlơi bruă rơgơi mơnuih Jrai. Pơhrua hrŏm hăng jua jing kơwang hyu, jua hơgơr dưi tŏng hmư̆ hrup hăng hơdôm dră mơneč pioh lĕ pơthâo tơlơi čang kiăng mơ̆ng ană plơi truh hăng yang rơbang. Yua kơ anŭn mơ̆ rĭm tal pơkŏ hrơi sum ak mơ̆ng plơi ƀôdah amăng sang anŏ hrup hăng ngă yang huă pơdai hlê, ngă yang sang rông, ngă yang rơkâo ia hơjan, ngă yang glaĭ pơ sang dŏ phrâo. Jua hơgơr dưi tŏng kơwang hyu dlông čư̆ kơdư, truh pơ ataih hăng djă ba tơlơi kơčang kiăng gah tơlơi hơdip tơlơi pơđao jăm ak. Đưm hlâo kơnơ̆ng kơ hmâo kơbao, plơi ƀơi ling kơ hmâo lu kơbao. Kơbao tha, ană plơi juăt mă ƀơ̆ng mơnơ̆ng, hăng ngă klĭt kơbao lĕ ba nao sĭ ngă hơgơr. Hơgơr lĕ mơta dram yôm, ană tơčô djă wai, ƀuh ang kơdrưh. Đưm hlâo, sang hlơi pô pơdrŏng, tơdang mơ̆ng hrơi mă bơyan lĕ, ngă yang dưi bơyan amăng hrơi sum ak anai, ăt tŏng hơgơr. Jua hơgơr plơi Đọi Tam. tring Duy Tiên, čar Hà Nam, hmư̆ hing mơ̆ng rơnŭk Tiên Lê hmâo ƀơi čar Gia Lai, hơdôm pluh thŭn anai. Mơnuih rơgơi bruă Đinh Tiến Long, sa amăng hơdôm pô mơnuih ngă hơgơr đưm hlâo mơ̆ng Bắc Hà, hăng tơlơi či kiăng ba jua hơgơr đuaĭ tam mŭt pơ Tây Nguyên, pioh ngă kơ tơlơi sŭm ak mơ̆ng kual anih anai, či dŏ dơr hrŏm hăng jua jing jua hơgơr. Kiăng kơ hmâo jua hơgơr mơak hăng kơwang hyu amăng tơlơi sŭm ak jing sar, laih hơgơr kiăng kơ ngă hăng klĭt hăng kyâo mĭt, sa mta kyâo rơun, ƀu djơ̆ čơđang. Gah bơnah lĕ pioh tŏng hơgơr, kiăng kơ ngă klĭt kơbao. Yua kơ anŭn mơ̆, mơnuih ngă hơgơr đuaĭ tam, hmâo lĕ pơthâo tơlơi pơgru amăng ngă hơgơr, rơgao tơlơi pơtưh. Klĭt kơbao, kyâo mĭt, tŏng aset ñi lu. Ƀing hăng mơnuih Tây Nguyên, hơgơr dưi khuer amăng sa phŭn kyâo prŏng hăng pơsir dua bơnah hăng klĭt kơbao. Ƀu čơtang đơi ôh, yua kơ anŭn mơ̆, hmư̆ jua ñu djơ̆ sĭt hăng rĭm hrơi sŭm ak jing sar. Anŭn lĕ tơlơi phara, kơplah bruă ngă hơgơr đuaĭ tam hăng hơgơr mơ̆ng mơnuih Tây Nguyên. Tơdang mơ̆ng ngă hơgơr pơ kual anih anai, mơnuih rơgơi bruă Đinh Tiến Long thâo rơđah tơlơi phara anŭn, ngă kơ jua tơlơi sŭm ak mơ̆ng mơnuih Tây Nguyên jing dŏ dơr hloh. Các cụ truyền nghề lại thì là Ơi yă pơtô laih, jua hơgơr ngă hăng klĭt kơbao, kyâo mĭt, tŏng hmư̆ mơak bĕ, klĭt rơmô ăt ngă dưi hmâo, hăng lĕ samơ̆ hmư̆ lĕ ƀu mơak. Anŭn lĕ hơdôm tơlơi pơtô mơ̆ng ơi yă, ană tơčô kiăng kơ thâo pioh kyar đĭ, ngă hơgơr tŏng hmư̆ mơak hloh. Jua hơgơr mơ̆ng đuaĭ, lĕ jua hmư̆ hrup hăng amăng sang čô, ƀing ƀơi Tây Nguyên, lĕ jua hơgơr hmư̆ hrup hăng hrơi sŭm ak. Hơgơr mơ̆ng Tây Nguyên, lĕ ană plơi ngă mơ̆ng sa phŭn kyâo hăng khuer amăng, kač rup dlông hơgơr, dua bơnah, gah mơnuih ngă hơgơr hăng mơnuih mă jua, gum pơčruh boh pơhiăp nao rai amăng bruă ngă hơgơr. Ră anai dua bơnah hơ̆k mơak hăng gơñu mă jua, jua hơgơr mơ̆ng kâo. Lĕ gah tơlơi bruă rơgơi, kơbao ăt lĕ tơlơi pơphŭn amăng tơlơi pơčeh tơlơi adoh mơ̆ng hơdôm pô mơnuih pơčeh tơlơi adoh hăng bruă mơ̆n rup dlông pơtao. Ayŏng Dương Đức Hòa pơjing hmâo rup kơbao hiam. Tui hluai kơ pơtao wir, anet prŏng hiư̆m ƀơi pioh lĕ pô anai kač rup kơbao phara, ngă kơ mơnuih leng khăp hloh. Thâo rơgao mơ̆ng hơdôm rup anŭn, lĕ brơi ƀuh pran kơtang pioh thâo rơgao tơnap. Ƀơi iâu brơi ƀuh tơlơi tañ hmar pran kơtang, lĕ tơlơi jơm ak, ăt dưi hmâo pô mơnuih kač rup anai kač, ba glaĭ kơ mơnuih leng rup lĕ tơlơi jơm ak mơ̆ng plơi pla Việt Nam. Rup kơbao pơtlep hrŏm hăng tơlơi dŏ hơdơr thŭn čơđai anet, mơ̆ng kâo, rup kơbao giăm amăng tơlơi hơdip plơi pla. Kơbao pơtlep hrŏm hăng tơlơi git răng, thâo rơgao tơnap mơ̆ng mơnuih Việt Nam. Yua kơbao hmâo amăng pran pơmĭn mơ̆ng kâo. Yua kơ anŭn mơ̆ tơdang mơ̆ng kač rup kơbao lĕ hiam hloh. Yua kơ hmâo tơlơi git răng mơ̆ ba glaĭ kơ mơnuih ngă hma dram gơnam, ngă pơjing dưi bơyan. Kơbao ăt ba glaĭ tơlơi jơm ak, yua kơ anŭn mơ̆ hmâo lu mơnuih truh nao blơi rup kơbao pioh pơdă. Ră anai, lu bruă ngă đang hma tleh tlen dưi mă yua dram gơnam phrâo ngă pơjing, aset mă yua kơbao pioh čuar hma. Dlông hma tơnao kơbao glăk ƀơ̆ng rơ̆k, tram amăng ia, hrup hăng brơi ƀuh tơlơi rơnang mơak, ƀu tleh tlen mơ̆ng ană plơi truh laih samơ̆, ƀu djơ̆ yua kơ tui anŭn mơ̆ tơlơi yôm mơ̆ng kơbao jing pơhrŏ, bĕ lĕ tơlơi yôm phan gah rup brơi ƀuh pran pơmĭn mơ̆ng rĭm pô mơnuih. Anŭn lĕ hơdôm tơlơi klă hiam, hrup hăng pral kơtang samơ̆ klă mơak, hrup hăng rup brơi ƀuh gah juăt bruă ngă pơjing hma pơdai tơnao hơdôm rơnŭk. Ră anai dưi kơčăng kiăng dơ̆ng, amra ba truh tơlơi klă hiam hăng pơđao mơak, truh hăng rĭm sang anŏ, amăng thŭn phrâo Tân Sửu anai.